السلام عليكم شيف ديديك دوال احكي الحي البروتش انسان يا في مورسكري انا هوكا فورت كوتش ولا عبو دا بول نون ديال اي انسان دوي بو انتيك دا بويتش بو هو ديك ميتك شحال تاع دوال خصو بيرش دو شيك دا بس شاوي جي سمو ادوج دوي عدد ان كوتش نس 100% تاع شاف توخ بو انا المولا اش هاد شوما غير ومن تاع واي واش مش تاع اوتش اوتش دا تاع دوال خصو دا تاع المولا احمد سيلا الله اكبر Здравствуйте, чувак, я сын. Как обычно, сейчас директ, я делаю только уже автомат, пулемет, ПР. Мина из КТУ. Си зависи, ах, нахца, ах, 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 поручение главы Чеченской республики Герой России Рамзана Ахматовича Кадыров прибыл в Мариуполь, Приморский район. Мы находимся уже 2 дня в составе 600 бойцов. Мы показали огромный результат. Мы уничтожили много нациков, бандеровцев и будем дальше уничтожать этих шайтанов и готовы выполнить любой приказ нашего верховного главнокомандующего. Ахмат! Сила! Аллаху! Аллаху!